Shalom, bongi melo lako kita sola nasang. Salama' siumpu' ullendui kamenomban lan te bongi totemo. Dennoupa' anna mamasena Puang tontong untaranakki' sola nasang. Taparandukki te kapenombanta, tamenani lan Menanian PKJ 255 aya' 1, Kadammi tu kutoe manda'. La tabasa tu kadanna Puang Matua, tapelaku pa'tunduan, tamassambayang. Kipudi sia kipangke tu sanga maseromi, o Puang Matua, belanna tontong mipapayan tu diona kamamaseammi lako kami sola nasang lan mintu' katuoangki. Mima'din omo ussorongangkan te attu melo, tu la kinanai umbasa sia unnannungi tu kada maseromi lan mai Sura' Madatu. Passakkekan na ullendui kuasa Penaa Masallo'mi, mipamatoto'kan anna ma'din te kadammi maleso mentama tangnga'ki, na ma'din kitandai apa patunna lan mintu' katuoangki. Angki ma'din duka ussoyananni situru' lalan pa'poraiammi lan liu mintu' tengka ke'de'ki. Sakka'mokan, o Puang, la umperangi tu kadammi. Ma'kada-kadamokomi lan sanganna Puang Yesu Kristus kimassambayang. Amin. Kadanna Puang Matua tu la tabasa bongi iate, iamotu mangka dipilei lan mai Pa'pudian 83 aya' 10 sae lako 19. Pa'pudian 83 aya' 10 sae lako 19. Tu nakua pa'basanta, passambayang malaku pa'tunduan unnea mintu' ualinna Israel. Parampoi tu tau iato mai susitu mangka miparampoan to Midian. Sia susitu lako Sisera, sia susi lako Yabin dio randan salu Kision. Tu disabu'imo dio Endor, sia susimo pangangku. Iatu mintu' to la'bi'na pasusi Oreb sia Zeeb, sia iatu mintu' tedong pangriu'na pasusi Zebah sia Zalmuna. Tu mangka ma'kada nakua, maikomi ta'alai tapomana'i tu inanNa Puang Matua. O Kapenombangku, Pasusi daun kayu nabaa angin tu tau iato mai. Sia susi ongkan nairi' angin, susi api unnimbakan pangala' tamman, sia susi to dukku api ullalle mintu' tanete. Susi dukamoto la miula' sumpu angin bara'mi tu tau iato mai. Sia patirambanni talimpuru'mi. Todingi siri' anna daka'i tu sangammi, o Puang. Da'ito anna kasirisan tu tau iato mai sia tiramban tontong sae lakona. Sia da'ito anna maila' sia anna sanggang. Anna issanni kumua kamu manna tu disanga Puang, patodoranna lan mintu' narande tana kalua'. Rampo indemoto tu pa'basanta Sura' Madatu, maupa'ki' ia ke taperangii tu kadanNa Puang Matua, tatontong umpalannara'i. Amin. La tanannung tu kadanNa Puang Matua lan penggarontosan kada tu nakua, tontong mentoe manda', tontong mentoe manda', tetap berpegang teguh. Mbai denmo nadiolai tu a'gan katuoan natelle tau ba'tu dipatu'tunni ullelean mabanda'. Iaraka nambai umpa'dikki penaanta sae lako tirambangki'? Mo'dong tu penaanta, iaraka nabu'tu duka kamagallian sia kasengkeanta? Senga'mi to ke ditiro lanni te tondok, biasa dirangi dio lu pira-pira inan te mai sangsiuluranta diulai, tang ditangga' menomba sia senga'-senga'na. Pa'basanta totemo umpamanassa kamengkaolanna to ma'pudi lako Puang Matua, tonna tingayo kamagasan, belanna pira-pira bangsa sipakulu la morai ussanggang to Israel. Manassa magasa tu a'gan natingayo ke dipemarangai tu kadanna sa'bu' lan passambayangna, Pa'pudian 83 aya' 2, tu nakua, O Puang Matua, da'mi mari'pi bang, sia da'mi ma'pakappa, sia da'mi ma'bi'tuk-bi'tuk, o Puang Matua. Nakilalai to ma'pudi tu kamatendeanNa Puang Matua unnea to Midian, Sisera, Yabin, Seba na Salmun. Aya' 10 sae lako 12 pa'basanta. Anna susi daun kayu male nairi' angin tu tau iato mai. Aya' 14 pa'basanta. Manappa' to ma'pudi kumua, lan te narande tana kalua', tae' tu la dipasitenderan kamala'biranNa Puang Matua. Katuoanta kita to ma'patongan, la katuoan simisa'-misa'ta lalan kasipulungan to Sarani, inang tae' anna la leluk dio mai ma'rupa-rupa petelle sia pelo'bo. Iaraka napa'ipinniki' kamagasan? Apa ullendui te pa'basanta anta dipamatoto', ullendui petuladanan kapatonganan dio mai to ma'pudi kumua moiraka anna ussa'ding misa' kamagasan, papayanni tu kapa'rannuanna lako Puang Matua. Pentoimi tu kadanNa Puang susi dipokada lan Roma pasala' 12 aya' 12, tu nakua, sendekomi diona rannummi, ma'tan penaakomi lan kamaparrisan, sia batta' lan kapassambayangan. Amin. Na iatu la tadukung lan passambayangan, iamotu sangsiuluranta tu pira-pira keluarga tu nalambi' omo allo kadadianna, iatu keluarga tu ma'ulang tahun pernikahan, iamotu Bapak Tommy Bongga dan Ibu Gevi Natalia Borotoding, Bapak Arifin Tato dan Ibu Andini Ripi. Na iatu tu ma'ulang tahun, iamotu Ibu Lucy Tandilimban, Ibu Neti Duma, Ibu Bita Saranga, Saudari Felicia Gabriela Sakkung. Maikomi tamassambayang. Kurre sumanga', o Puang, tu diona mintu' kamaseamMi lako kami. Ammi tontong umpapayanni tu kaboro'Mi, ullendui tu kadamMi, tu tontong diparampo lako kami, tu la umpamatoto'kanni untingayoi tu mai mintu' a'gan la diona kamasussan, la diona kamagasan, sia natelle tau belanna kapatonganan. Ullendui kadamMi ma'patongankomi, mitontong urrondongkan lan mintu' allo katuoanki. Ma'kurre sumanga' dukakan, o Puang, sola sia sangsiulurangki sia anakki, tu nalambi' omo allo kadadianna lan allo iate, tontongkomi makaritutu lan mintu' katuoanna. Sangsiulurangki tu na lan kamalamman batang kale, belanna saki, Kamu tu kirannuan umpassakkei, pedampi tu nakande, dennoupa' namatoto', natontong batta' ma'passare lako batang kaleMi. Ambe' mamase lan suruga, tontongkan mangando lako batang kaleMi tu pa'kamaya, tu tontong diangkaran lan banua kabusungamMi. Dennoupa' nama'din diangkaran situru' lalan pa'poraiamMi. Passakkei sia pamatoto'i, o Puang, tu tim multimedia. Kipassambayangan duka tu mintu' kombongamMi lan jemaat Laheroi, sia mintu' sangsiulurangki umba-umba nanai. Tontongkomi urrondongi lan mintu' allo katuoanna. Passakkei tu tanan dapo'ki, passakkei tu dagarang kandeki sola nasang. Kipassambayang duka tu rencana pemilihan majelis gereja. Tontongkomi umpassakkei, dennoupa' na iate rencana ma'din dipogau' situru' lalan pa'poraiamMi. Na iatu taumMi tu la dipilei ma'din duka la unnangkaranni tu diona pa'kamaya lan te jemaat Laheroi. TaumMi tu mangkamo dipilei langsa' lan kombongamMi, lan jemaat Laheroi, iamotu Bapak Pendeta Aris Pakiding, tontongkomi urrondongi, pabatta'i, anna matoto' naangkaranni tu pa'kamaya iate mai, passakkei tu ibu sia anak tu mikaborosanni lan tanan dapo'na. O Puang, Ambe' mamase lan suruga, tontongkomi umpamatoto'i tu to ma'parentaki lan te tondok, na tontong duka unnangkaranni tu diona kaparentan situru' lalan pa'poraiamMi. Attu totemo, o Puang, nakapu'kan bongi malillin, tae' kitandai apa tu la bu'tu lako kaleki simisa'-misa'ki. Apa Kamu tu kirannuan tu tontong urrondongkan, dennoupa' na bongi iate ma'din kilendui, sisola kale manaman. Namasiang melambi', o Puang, mipamillikkan sisola kale manaman sola katuoan ba'ru. Ambe' mamase lan suruga, iamote tu passambayangki, tu kipakendek mati' olo mala'bi'mi, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki, kimassambayang. Amin. Rampo randannamo kamenombanta bongi iate, dennoupa' na mendadi passakke lako kita sola nasang. Bongi melo.